Kardom. All India 24x7 News kelang don arat atum aphan, nangtum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Tangte aning sam abirta thanbang thare neli Dorsing Tokbi, tangte nangtum pini kecheng pen kejut abirta lang pon-ik tha. Nangtum labangso photo, nangtum la theklong labangso photo, lapen labangso video nangtum ketheklong konatlo nangtum chini ma? Labangso aphoto lapen labangso video lake non delong kekimbom, lake kaipho pen chek pen adolong si alangtum kimponbomlo. Alangtum labangso keklem nangkok alamthe ke lahelo, Bilhum Kiling arong lapen Lekthe arong to Tarapung, labangso adak kacheleng atovar iklo. Osomar, lo kachari osomar lapen keso ke-un-e atum kedam kevang sungpik. Labangso pen ajoksi alangtum labangso delong kim nangkoklo. Tangte alangtum pen kachiningri pon halo Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong, lapen apar me Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi, alangtum aphan prapjin pen labangso adelong kaselamji aphan kopi arna pipi nangji pusi alangtum pen kachiningri padopon. Tangte rat pen alamthe nangtum kecheng pen kejut arju pon-ik sinang. Labangso adelong kam ke. Oh, kardom. Mane, nelitum labangso adelong keselam nangkok ke mane tovar tame nelitum ke shortcut ta lalo lapente nelitum nan nan nelitum ke rong sitame par one par two dokok tema. Amatsi nelitum la delong abang ke kaike aningkan abang pusitame nelitum cheselam nangkok abang ke lalo kedam kevang rong isi kedam kevang lapente la alam abang bandelo school kedun atum lapu pen school ashram kedun dopik tema. Lapente anchot kali labangso tovar ke. Mane lapu konatlo ho, Ronghang arong, Dakiram Ronghang pen chenglok ke Lekthe arong, anchot kali Tarapung Borpung pen anta ashram kedam kevang atum anke lasi keng lalo he. Mane nelitum tame ako matha damlo je, nelitum labangso adelong keselamji abang ke hala osomar aphan tame, pine school kedun nana rokom lahai tame kasiksak do ajoine si nelitum la rong isi mane chirung chirung pulo pasi aningkan abang tame nelitum lapusi bonaibom. Lasi neli choningri kangtung ke lalo je, Council mane CEM EM atum aphan tame neli choningri ingtung. Athema nelitum ke ladak, nelitum arong puchot kali. Athema rong ni rong thom si lake kedam kevang kasap o mane akikeng. Lalo he, neli choningri kangtung abang ke lasi la, Sir Tuliram Ronghang, lapente alangli Richard akehai, lapente alangli Momin akehai atum aphan ta neli choningri kangtung ke lalo je labangso alangroi aphan nelitum kedam kevang kasap o nelitum aphan, akejoi avarsai kelongji aphan nelitum aphan nangklem pite. Pu jasi neli choningri dam kangtung le. Nelitum labangso abang ke mane ajo phirlo, mane kedam kevang laso kasiksak pen pensi kadok nelitum lapu chirungbomlo. Lapente labangso akam keklem abang nelitum ningkan kethom anbak lo bom. Lapente kechengsi abang ke hala ke ningkan thom kali ningkan phli lo bom. Mane kechengsi abang ke mane alangliphan tame choro ren e koson lo ho. Oh, Kache Teronpi alangli ningkan isi kechengcheng ningkan abang mate alangli kasap kasum nangcherapdun. Choro ren e la alangliphan ta. Lalu lasi nelitum kenangsot abang ke lalo. Tovar abang ke nelitum aphan sorkar ahir pen kopine, akethe o le pupe sitame labangso alangroi nelitum rongsopi sanchom kachehelat, ajo phirlo kachehelat lapente kosonlo rongsopi sanchom pudet te mane sanchom apart na tame nelitum matha nangkok. Athema kopilo ho sosan pu ahormu hedi thiri he. Thiri ke langthe langpleng tame nelitum kenangsot tema. Lasi kithi kejang ke mane kosonlo, chipu thekthe. Mane ahut pen ke keso ke-un-e kithi kejang lahai ta betok. Lason thiri pu hidup ya. Kali lo, nelitum pu parvan asu dolo, thiri abang ke. Oh, pu pen, pu pen chela nangkok ke ti tema lasi, ahut pen ke kasiksak dokok ti. Lalo he, laso ajoine si nelitum ke la delong setame osomar aphan ta kangjinso lapente nelitum rongsopi sanchom setame labangso ahajuva mane kedam kevang ajo phirlo pi vo pu chehelat labangso kasap o mane, avarsai kepachelongji aphan si nelitum lapu rong isi pensi lapu mekar do-an pen nelitum pine isi isi sasa lapu, chirung pensi nelitum lason, mane, kopilo hujuli pine ne ahormu nampo lapusi bonaibom lapu le jo.